sidondlalela naye ayiqala ibeat hey kuthi wa hey qali kangena stage banzolanduka banzothetha mic yamayispan dithi ukuthi ufep ayikhathe futhi beat nike lamjita engineer alungisa iway technician alungisa iway le mic yami grand mic aphinda iqala phinda kukhala welcome to Ikasilam Joe fet dan ngene hookin hey ayacula ama 2000 bro yes hayibo hey dan perform hook lit desbuza phakathi bro bayezila iplay abantwana bro bancinca ngaka yes diqozeke kanjani kompyule 1 3 ngathi incinci nayo funezi bro uthanda abantwana abancinci yeah hip hop these days yeah I'm achievement leyo yeah enkulu futhi true bra kugcwele talking about thousands yabantu bra kugcwele bra nje rap bra wish bethi nayo la video ka editor leyo kunika le video ufake le editor ngayo futhi nje rap ndithi yeah bacula bra like damn yo hayi so lesi dinosaur indimi sengumuntu Moses why indiphoso iGumba Sundays ta ngoyaziyo why nisoloko ndibusy kwiGumba Sundays xa kufanele kuba ndiye kwiGumba Sundays soloko ndibusy kulo ngoyaziyo mfuni isitori sobomi bakho mina ndiyazi bakhona sister masipha bangena apho sister uyeke hip hop pha abo ayima yo hip hop ne reggae kanye hip hop yonke lo we but sister J2 you mean sister like yeah baxhuma pha kaloku funeka indawo endiya kuyibe no sister wena akhona ingekhoyo brapa ayi buza apho umfundo sesuka pha uyayazi seyisuka awuphatheka kahle pha yo xa uvela uvuse yakhe hip hop pha ecaleni ufike zeni lapha ufika mipha ecaleni uqhumisa ife enzima ngapha ya hayibo but guys part of it bra every Sunday mos Gumbas every Sundays bra phanga seluhlaza lingelethu traffic department okay ndayibona phanga ngase bonjour we there phan hayi abantu bazoyobukela bayoperforma mos nabantu bamkelekile hayi we'll definitely check it out hopefully this weekend we'll be able to go there hayi man hayi guys kolo bhuti ofsilo manje comment hapa otherwise your boy Coffee man I'm out in Cape Town ukulethe Barcelona majuju mengla ukine Paul South Africa man it's yet another episode of the Black Couch podcast we depan uchilo utara hapa shout out to everyone who's watching right now shout out to everyone who's following us on all social media platforms if you are new please click that subscribe button and guys click that like button so that YouTube I share a video to other people so that it can reach the right people. Otherwise I have a very special podcast namhlanje kudala senza amatile but finally we have him on this Black Couch Utati boss akayinqanyela no tata dincanya chuma mqala iveli befaki nimakubiza la hlobo but ke it is what it is utara tags guys sibulali khona la out pha station eKhayelitsha lethi ndimi umbulali ithengisa wena moslata live otherwise grand and grand meta kanjani and Paulus like I'm rejuvenated batsha belungu I'm rejuvenated otherwise we've done this before I don't want to lie like let me make it clear we've done this before and izinto zenzeka and I was bashed on Facebook you thought to post it you one post out no two I can't see hey
Sir, diyacangathwa opa. Like now wavuma ta. khona utsho mam ndahamba apho ukhathazekile yabo ngenxa yeleyo ye-mic but kandihleli ndiyicinga endlini like that issue was funny man so I had to post about it labanye abantu behleke yabo Yeah. But we here. fethu kuthiwa kuyahlekwa noba kufilm fethu so saba sathini Now we here. Now I wanna start again from the top. Yabo. mojo Uta Thabo. Yabo uphuma kwePikasi. I know before uhlale eKhayelitsha emakhaya. There was somewhere that you lived in. Where was that and how was the upbringing? Ibingakanani mhlawumbe like from young and primary school to when? yeah mna mfethu ndikhulele apha eNyanga yabo like eNew Cross ko9 eNdiki Street lapho ndifunde khona ngiqale khona iprimary yam Yeah. but ndamove ngo91 to eKhayelitsha primary yam ndayigqibezela apha yabo so Sima sinangaphi? yabona usuye ku8 Okay, man, yeke. okay but ke ufika kwami eKhayelitsha 91 then ndisenza grade 5 standard 3 ne Yeah. Okay, Yeah. I'd say yes. asenza standard 3 yabo ufika kwami Copy ngo91 calculator, guys. then yeah Yeah. So I wanted to ask you like a very quick one. Like at that time, okay, of course, cool to know these guys, but like, do you know them from New Cross, Tandlu, Poetician, or else you were far from? bra ndangakazi kwanto kuthiwa i-rap ngoko mna bra yabo so ndangabazi mfowethu Away. But on a later stage where you like still visiting and you move at all from New Cross. no ndamuva like straight Okay. ndamuva like straight but ke utamkhulu wami wayeshekile yena phaa yabo Yeah. but ke ndaniba ndisiya nje but ke not for a very long time yabo Yeah. qala ubume ubutshe eKhayelitsha yabo Yeah. So xa ufika emakhaya I feel like these suburbs anyana. hayi man Hayi the suburbs. makhaya ikasi bra like But kasi emakhaya like emakhaya I could walk emakhaya than walking maybe a town tour okanye a sightseeing. okay wagqibela ngoko bra not anymore Uphethe ezinye izinto. hayi okay ungawalk emini but ungacima uzoyenzelwa ebusuku Okay. How was it back in 1991? emakhaya mfethu ndifike ngakagcwali kakhulu abantu yabo Yeah. I think emakhaya ka-89 if not 88 njengoba ngifika ku-81 but I mean ngo-91 but ke bengakagcwali abantu kakhulu yabo but Yeah. bekhona abantu emakhaya even nayo engakakhiwa like to the fullest lendlela eyiyo ngoku Okay, yabo yeah. so yeah So like when you get there like are you a kid ehlala endlini okanye like ulapha endleleni now you have friends or you playing sports like the upbringing I want to understand like when I khulez umuntu onjani. mfethu mna ndikhule ngandwebanga yabo Yeah. but njengumntu like uthanda ukuba phandle active all that yabo so kwawufika kwami emakhaya yabo zange ithathe like isikhathi esininzi ba ndibe ne-friends yabo because ndingumuntu active zangiphuma phandle yidiski mostly yidiski amapeka zitola yonke le way so it is what it was. Oh yeah. So like no bad influence at that time like of course isikhathi I'd say it's a kwaito. At that time I think mostly angumjive man kwaito like Sure. I don't think there was a lot of bad influence. Of course maybe not no alcohol was very prominent at that time but as a young kid like what were like prominent influences when around your neighborhood? Bro like mna like ndandimncinci fethu ku91 sambanga ngibiza 8 ndandimncinci yabo but ke like eyona story sam bra like yayidiski Yeah. udlala esitratweni namajile bendibala itola namapeka plus nesigele yabo Yeah, wendandibethelwa yona endlini isigele Okay. and ke ngoku ekhaya yabo like ngabantu becawe yabo Yeah. so
iways needs angoyanga kwezotshwala nochando noziwe is a later stage kum yabo dangazi ngoyanga kweziwe focus estratweni udlala namajita then ndibamba umthetho wasendlini yeah so in terms of art xa uzothi abantu basendlini ngabantu becawa in terms of art are you the only one who's like who went that route endlini okanye mhlambi ibikhona kakade inhlansi yayo mfethu like but khule kumanyelo Brenda Fassie bra o Rebecca senze pop before gospel yabo endlini yabo yeah o Michael Jackson o Whitney Houston o Dolly Parton yabo ndiyabazi yabo khule bemanyelo endlini o Judy Boucher khule bemanyelo endlini yabo but umuntu othathe ba naye makayenzeliwe like iart makayenze ndimndedwe endlini okay ongakhanga anyemezela umamela qhaba qomba makayenze naye lewe yeah so you get to emakhaya ne and then you start hearing bakukho into enje ekuthiwa hip hop. Where do you hear hip hop and who influences you at that time to listen to hip hop and what kind of hip hop were you listening to? Bra like I'm not that influencer bra like kukho i-out yam umed yabo yeah member yam member imena squad crew yam yabo yeah so umed ndifike isemakhaya yabo basa sazana later stages yabo ene isuke Colesberg yena yabo so sathi chomi yabo and at the same time sinesiduko siyi1 singamagcina soyi2 yabo so most of the time yabo kukho i-hypha kwabo izhypha zakudala but iswimbi yabo so make most of the time sokuhlala phakuyi yabo so simamela umculo yena ethanda udlalela hip hop yabo ethanda kakhulu iChris Cross plus nomculo wasebenzisa isikhathi yayi West Coast ngoko like kakhulu yabo yeah like iChris Cross MC Hammer like zonke ezewe ndangazazi yabo hayi MF Doom ya face late bro face late so ezawe bro so bani mamele le rap kumjita ne but ke ndayingoyanga but kava isikhathi be hayi man ingade way interesting yabo no kwenda mbona make yayincane yabo like so bandimbuziwe ngazo qha andizulisele because naye akwazi iphendula kahle because nayo isando ibambe yabo but this time I think that be tape like ye Chris Cross make i-album yabo Jump so ndibandimamele yonendlini bra until ndayincane yabo not bande understand hip hop ndayincane manje lamculo yabo so ndahweke kulo hlobo ke kwi hip hop and then athi kusenjalo ne kwakho enye i-Grootman yethu ekuthiwa nguWangi like original wase-PE phofu se-PE nangoku yena wathi gqi ene-tapes ezininzi bra like obo Redman like i-EPMD like West Coast like hip hop yabo hayi ke boom gwa phakathi i-rap yeah so at that time like ngizawuthina ikhona lando yoba you are listening to this music and it influences you and then when you're listening to a song mhlawumbi you rap the song until the end and then most of the time kwakhona la chance yoba kubekho mhlawumbi la 8 bars okanye la 16 bars ungagqitywanga engomeni wouldn't you like do something kweza kanye xa ithule i-rapper like iyeke beat ihambe I don't wanna lie bro koloko ngoku ndandisamamela ndiyazi ba uqhubeka ntoni sandisawuthanda nje lo mculo ndisamamela so akhonto noyenzi yabo so ndangiseyilight ndisamamela nje ngoku yabo yeah so who made you to see ba okay now I can do this thing this thing is doable because like even recording was like a mystery at that time sure bra boli out le nthetha ngandi iqaleni mamlisi hip hop yabo uMac nguye umdala kuMac yabo so nguye uMac wathi hayi man I think singazenzela igroup yethu like si rap yabo what but ke before sibe ne group we started like trying ubhala bra obvious bansibhayitha pa lyrics asestates ngoma sizazi bansidibanise nezethu senzela umfiximfixi sasiyenze yabo but I think siyayibamba liwe bra like for real around 94 95 96 yabo sayibamba nyani lapho kusibhakayo ngowezethu asibhayitha sithini sesi ibona ba la ngomamela sisibona irap ibhalwa njani and kufuneka ntoni yabo so sayibamba lo hlobo bra like sabhala ke lapho sivusa khona neMenax squad
Yeah. Away. So xa nivusa la Maniac Squad at that time, ne? You know how you value yourself okanye how you gauge lento yenzayo but sir yiyo most lento niyenzayo is when you take it out there, maybe Sure. go and perform. Like were there spaces at that time to perform as a hip hop artist? Because I'm sure like being a core that prominent at that time. Sure. Like iwe isibhela bra. Kakuthanda ukubakho i-shows like iclass yabo like i-shows Miss Batwa what Okay. ni namajita u-DJ bequiet yabo and sasithi friends u-DJ bequiet yabo so basithi xa besenza i-shows sibacela uba basifakeliwe yabo yabo senziwe yethu yabo Yeah. Like So- how, okay, yeah. so sasithina i-performances sasifumana lo hlobo bra Yeah. like yeah. ukomiss bani nakwi-ways ikwaito yabo singene lo hlobo Yeah. yeah I want to understand at that time were you writing Xhosa okanye it was yeah isixhosa straight bra straight? yeah because I don't know like how it happened bra because savele sancane urapper ngesixhosa bra Okay. savele sancane urapper ngesixhosa even before sidibane nabantu abayisirapper ngesixhosa urate abantsimbi yabo savele decide ukubhana ngesixhosa and umedwa ilide ufi group yabo phofu sendim naye ngezazikhathi Yeah. bahamba masibhale ngesixhosa and ke ngoku sibezi conscious rappers we know gangster ish yabo Yeah. and yeah. ke yasikhathi kathi siyabhadla kancinci kabhadla kancinci and Yeah. hip hop yasikhulisa msinyane yabo like Yeah. mental yabo Yeah. Oh, there's a thing that is like very prominent. Is when you introduce maybe a new sound, or if, let's say, you perform hip hop on a amapiano event. Abantu bamapiano bakuchonga ngalawe ba wenza Is it? ntoni ngokulo. Yeah, understand. Ibingekho la reception kwaba bantu be quiet at that time when you guys were starting to perform because azo events zenu azo ze hip hop but zi beauty pageant ne events quiet omhlawumbe. yeah but fethu to honest with you yayingekho laweni abantu bebencanywa lo esiyenzayo mfethu Yeah. yabo ba okay i-rap sengathi abantu bane-understand bayayazi kancinci yabo xa bebencane uba ezi-rap but ziraphe ngesixhosa Yeah, yabo yeah. so abantu babe like wow lebajita rap esixhosa athanda lo way yabo Yeah, than uba yeah. sizenze motherfucker you know basasiraphe ngesixhosa bra and ke ngoku xa siraphe sithethe into abayaziyo Yeah. yabo so that's why abantu bebengalawe ba hayisuka Yeah. f this shit yabo Oh, yeah. But in terms of the influence of the culture, because we all know hip hop culture is consists of rap, it consists of b-boying, it consists of graffiti, it consists of scratching. There's a lot of elements. Yeah, understand. Were you guys following that element in terms of even appearance? yeah bro like thina ukhula kwethu like we all about because we uzibalile yabo Yeah. MCing yabo sikakhulu Yeah. MCing plus ne-fashion Okay. yeah Yeah. yazi hip hop fashion ikhona bra so we're all about MCing ne-fashion qha thina yabo Yeah. ezinye way like sasingekho kuze yabo like Yeah. i-b-boying i-graffiti all that Yeah. yabo i-Maniac Squad is all about fashion and MCing yabo Away. I remember earlier on you said that there were already people who were doing Xhosa, Sure. like Tswembu. Who were those people at that time? bra there was i-Fumenchu Yeah. ndingatsho lithi i-best first group yasekhayelitsha yabo Yeah. but mostly babebethe English ne Okay. babesifaka isixhosa there phana pha yabo Yeah. and then kubekho udet Yeah. yabo ngwalapha eGooks and then bekho noRudy wasekhayelitsha yabo Yeah. bebezibiza Black G Flow Okay. yabo so babebethe ke bona like bebesithi iringanisiwe yabo babethe Yeah, isixhosa yeah, like yeah. straight ngabona abantu ke mfethu bandiphusha nyani ke mina as uRetex ba yeah man let me do this like ngesixhosa like straight yeah yabona iBlack G Flow ne-Fumenchu yeah Yeah. You talking about DAT from a Gooks, that Archie. How do you couple ke ngone Gooks from a Kailicha? Because I think maybe is it the same time uqala ukopola ke ngone 3 months cup? yo bright remes kam dibe naye dala bra like mamela bra
tibo lamajita eFumen 2 Yeah. icrew yabo ne yayidibe noburasta yabo like Okay. phakathi benabo noburasta yonke lubi like ubuyazi bootcamp click yabo belelawe injiya so lamajita emadala yabo so both the time nathanda uhlala nabo yabo eLittle Park thanda uhlala nabo bakhulu and bethanda ungikhupha siyohlala ne andabe wakho ave crew to i-first floor yakwalanga No, but uyamazi Coriander yeah. Kruger Coriander. Bo yini Kruger Kamtura. Coriander ke bra Awu, thanda yeah, uhlala yeah. kwalanga pho Okay. no gcobani ibhobho bagcoma ibhobho akwadlalela amabhokobhoko No. Yeah. Maybe ngamazi bani ngambona. Sithanda Because abantu uhlala- abaninzi sithanda ndiyabazi. uhlala Khanda. sonke bra noqala uchayiwithi uzeza yabo Yeah. thanda uhlala sonke so hip hop yazikhathi like yayingafana namhlanje yabo yayikho territorial yabo like Yeah. hip hop was hip hop ulanga gooks khayelisa kuyazwana bra Yeah. kuyazwana and sihamba iclub eziyi-1 kukho i-angels i-the jam yabo so sidibana pha siyiwe Yeah. yi-1 bra Yeah. because asenziwe yi-1 Yeah. Yeah. Like, I hear you talking about the clubs, ne? And I believe that, I don't know if it's still the same Goku, because there's a digital world, but I believe that a club also a place to introduce your music, your new music, you understand? If maybe, let's say you're friends with a certain DJ, Sure. and then you bounce your track off that DJ and then they play it in the clubs. If it rocks in the clubs, then it's guaranteed is, to yeah. buy it. How was that for you guys? yo bra kulewe uthitha yabona iclub bra like iziclub ze-hip hop back in the days zaze kuphusha bra ba uspane hard bra Yeah. like uspane hard like uyafika ushowini okay le uthetha uyafika nengoma yakho entsha ne ubethe wona okay abantu bayithanda but umamela ezinye MCs ziqoma yo hayi ngaze yogqitha ingoma yami bra ungabuza abantu abayaziyo le era bra nomatolo baqala buyamazi matolo that's why sonke bra fethu each and every week ufuna bane track entsha ozoyiperforma eclubini because iclub every week every Saturday ufuna bane Yeah. track entsha bra so uhamba iclub bra uperforma Yeah. yabo la way yayilola bra kulole like kuba ufuna ubhala bra Yeah. yeah That's dope. like man. ngiyakho icasha bra like ba man relax man I can write Yeah. bra phethe ubhaka wakho eclubini unepen unepad bra lo Yeah. line kuyifikayo uyayibhala uyayidibanisa endlini Yeah. uyabhala bra Like nothing was easy bra Yeah. I wish I was. okay it was easy for us as a cat Yeah, but yeah. because sasithande luyisegazini si-enjoy Yeah, and of kusenziwa course. uhlobo yabo yeah Yeah. I wish I was in that era because nowadays the clubs, they infiltrated by different ideas. Yeah, but hosting, bottle girls. It's different. You hardly find a hip hop club nowadays. It's only hip hop artists making hip hop events with clubs. Not like it's like a hip hop club itself. And also one of the most highlights, maybe it's more recent, Yona. Head warmers. Yeah, but I think that was another platform that played a huge role in terms of pushing yeah hip hip hop bro like Is it more recent, Mosiona? mm, Or it's been there for a while now? it's been there for a while bro and yo head umazi yona like show eradweni yabo eyenza i-artist yabo yabeka i-artist there from udlala ingoma zethu i-interviews Yeah. all that bra nosi-introduce konye umculo esingawaziyo yabo Yeah. because I'm sure most amajit not just MCs yabo like i-heads yabo most umculo ziwufumene pha kwi-head warmers bra Yeah. even myself prof bra Yeah. because ayinganipost la show and besuke bedlala umculo omtshe esingawaziyo yabo Yeah. Nah, that was dope because like every Friday I wouldn't forget to tune in. Yeah, understand. And as if Facebook group got out of hand, you know. aw bra ulungisa i-TDK yakho bra icassette lakho for urecord Record, yeah. Yo, those were the dope days, man. I wanna talk about Uti Planet sure and the beginning of you becoming part of a pioneer Pioneer. unit. How do you meet him and
uyikhulumana njani yena in general? Okay, so like we get deep planet bra ngezikhathi the business pioneer ne crew yam I Menak Squad Yeah. yabo. So sasibansi performer like I town yabo kumaZula bar what caba umek nangamazi macaba umek wesoko uyobukela iperformances zethu ubone uyibukela iperformance zethu caba when studies yabo kokuli I'm not saying that in some crew but ke kokuli and then kwenzeka sava isikhathi bra I-Menak Squad yaphela for i-reasons ezithile yabo but ndashiyeka mna ndi-one man uRetex yabo Liberty Soul yabo. So I think it was 2006 or 7 apho Mekan approach akhona bakuse athi undibamba kuFacebook man ndifuna uringa nawe no kandike inamba yakho no hande mnike inamba manje ufonele aringe inamba ebengiqombe yalimazi ngalo muntu okay yathi besibe ne meeting no ke sibe ne meeting sidibane town yabo. So abe sithi uzovula ilabel entsha yabo iPioneer Unit what so uyahayela unsign yabo. Ndibe ngibuza undazelaphi mina yazi naso story ndibe ngiqombe ukhetha unyanisile lo mek uza nayo qha mina yazikhathe boy hip hop like yazi hits msazikhathe break sengana xesha loba sisign no we are doing this for the streets yabo into sign was the last thing fit on my mind yabo kumbe man ngifuna usign man they promise this and this and this and kumbe I'm too stressful into ngicela yona mfuna base stratweni and perform live ngicela ngestudio what but ke eventually ephela isenzeke ngisana kuPioneer bra yabo and make approach yakhe naye kuye manje igrand yabo and ke hoko bese into ndicela ba like ba yeah I'm all about the streets what my man ilabel yami is gonna be all about the streets so lento ifuna uzayifumana lapha like ayiphakamisa asibangeni. Yeah, so at least the idea yakhe was to make sure that he maintains la rawness yestrato and I can change I can change as uRetex lento ndiyo ndibelieve kuye. Yeah. Weren't you skeptical that le way izoqala ngam? Hayi mina ndazixela mayivele man bra zayimela mina ndanasikhathi bra hayi mayivele yenzeke ngizayimela qha mayenzeke. So you guys what did you sign? Because people don't understand that they think that the only contract that is available is 360, which is not really true. We call it 360, but there's other ways of signing. You can sign publishing, you can sign for a record. Umzekelo sign for a record with a German record label. And that song they will exploit it. Okay, abantu they don't understand exploiter kuthetha something else in terms of music terminology. Umuntu angacinga exploit ba ndiyayuzwa. Of course ku-user they will use the song for about 15 years. Sure. Then after 15 years I get back 100% the right. Of course 50% because I'm featuring someone. But they will exploit the song for about 15 years. Sure. Yabo from la 2017 that we released it. Already ngoku sesileqa 8 years. You understand? So in the next 7 years the song will be 100% mine again. If ndiyafuna uphinde ndithi hayi kandiphinde niyipush olhlobo niyipusha ngalo ihlale kuni ninike into zami, then I can do that. How did you sign when like what kind of about i-contract yami no Dine okay kwenzeka i-future zange izinto ezenzeke yabo like contract like that's sign for i-album e1 because asifuna ukwenzela hlobo if ndiyaqhubekeka bandi there's album ebeje 3 sibanisana 1 not kuthiwa ndiyabanjwa for like 20 years sasana for i-album e1 yabo okay sare ngepercentage ba bona babamba ipercentage ethile nami bamba ipercentage ethile ne royalties obviously caleni zikhona yabo so I was cool with everything yabo. So you signed for the first album. Do you right away get to the studio and work on that album? And how is the process? Who makes the beats? Ithini? So no, zange very like ndingene straight like kula album yabo. So we made the decision ba masiqale njenge mixtape yabo. And nansenazo i-tracks zami yabo endalinazo.
cha kawushada ndingeze pha maybe like 5-6 songs yabo. So like we started like doing a mixtape kuthiwa ngu-7784 yabo seqala ngayo before lawe the actual album uPresident Party yabo. I-beats angu-Deep Planet abantu sisebenzisa ngu-Deep Planet ngu-Hype Planet Earth abanye bamazi ngo-3 apha eGoogs. Yeah. Plus u-Hype nimbalile no Hype. Yeah. Damn, yo, I wish I had met Dre like ngela xesha. Cause of course like he's still Dre, but like things have changed ngoku, I understand. Akho ningatshintsha iyo stuff. It is a privilege to know him, and hopefully he's still gonna answer my call on coming on the Black Couch because okadicela Grotmal. Yes, release. Yeah. Yeah, But what xa eziva Okay, uzoza, so at least one nigga ithemba. So at that time, like, is the record label coughing out money to do anything for you in terms of like artist branding, like buying beats, studio time, okanye bane facilities zabo already? Yeah, bra, bebebhatala everything bra. Yonke lo ibizile bebeyibhatala ngokwabo yabo. Yeah. Mina was just my mission was ba ndithatha i-beat ngibhale ingoma ndihambe studio. Okay. That was my mission cha. Yeah. So you guys first released the mixtape, and how was the reception in mixtape? Yavaya bra, yavaya kakhulu bra, yavaya yadlala kwezinye radio stations nakwi-locals yabo. Yeah. So it was all great. So kwathi uPresident Party bakhona abantu sebeqomba akhe hayi moch khona uyenzekayo pha ikhona urete so kasulo phara unomzi. So you did you like, is it that kind of deal whereby you get an advance okanye you guys worked and then whatever comes from a release, let's say debut album Bread and Butter? Uyazibuza into ethethisayo bra. Ayithethisi kodwa lela. Okay, yeah, so mfethu advance dayithola bra. Okay, that's ungangibuzi. I want to ask my malini tasoze yakho leyo. Hey, but I just want to understand, like, did you get an advance okanye like siyaspana kule album and then whatever comes from the album we share? Ndayithola advance bra so war. Yeah. Lezi namanye amaqhithi ngafuna uwabiza but So that time you released the album, I remember you said that it went to Musica bra. Yo, like guys, Musica yabo, it's like Spotify ngoko beqala ufika, whereby we have iTunes actually. iTunes ngoba eqala ufika ubusiva nje ba you can get your music on iTunes. Uba njani kubani wawuvuba ikhonyika ka yase Joburg enokwenzela. You didn't know ba it can be done kule ndawo kuyo. So Musica to me was like that. It was like a library yomculo whereby you don't even know ba abantu bawufumana bawufaka njani umculo wabo pha. But if you see someone local like inhliziyo yakho bone sure best, like bone qoma you are proud but sengubani nanku album yakhe lapha. How was that for you, like getting your album Musica? Ubasele funny thing bra, this day ndifumana i-call ku-D yabo. Yeah. Like say i-album yakho ikhona lapha ku-Music eCape Town. Yo bra, kumbe hayi le mali nani khwela ngayi-taxi nje for uyozibuka kwa-Musica bra. Hayi ndakhwela i-taxi nayi-town bra for uyozibuka kwa-Musica bra. Yeah. Like yona athi sijahambe izolile ayinhle. Ugcibela all star shop. Ngingabheka ndimi le yenzeka nyani le bro, like yes. Yeah. Okay, yenzeka nyani le yenzeka nyani. Ndayidla thatha isithi naye kwi-tell le boss mamela ndimi ke lo. Yeah. Ndimi ke le bizo wow ndo ibeka back ngombe ya. Phela khulu text bile bheke ekasi ngomba yo. Bra. So at that time I don't feel sanjani bro. Ungabuza ndifeel sanjani, I don't know bra. Yeah. I don't know, like iwe ngazange ndayiphupha mna bra because la way like ndazibona sezumculo yabo. Yeah. But ngingazibona ba ngazibekela level. Yeah. Because umculo lo ndandithembe ndiyithethe ndandithanda nje but ndiwenza nje for istrato. Like I can say ndangamaphupha ngakho ngomculo bra, ndandiwenza nje umculo ba ndiwuthanda yabo. Yeah. So is there anyone like
okay, not really from a cast, but kusekile as a hip hop by kusasibonile kwa music. Like, how was that? yo bra baninzi namajita amo eseJews like sensaziyola ngapha yabe funa chabe libele za shops zabo zaseJews man khona ne shop like I local shops Yeah. hey isit yakho bra abanye ba 40 bathumele isit yakho nansi bra yo bra Yeah. like some other weird but mnandi shit yabo Yeah. yo Yeah. yo hike ne family ke hike yo Ayiqala meeting yo ngedad. bra yo bra Leke kulido. yayingathi nemali ngo That's nice, man. When you have worked hard for something whereby a lot of people didn't believe on it, and then eventually it's happening. It's kwami like, ngingabelieve yeah, kwami beka abanye abantu kwami na bra yeah, kwami but yeah. Nah, that's dope, man. And then it hits the streets, and then there's two very important records, pana. Yeah, bo. Eyokuqala ngo-government. Esbini, welcome to culture. sure I want you to tell me a story that like I feel like it's the most iconic moment for Wena in your early career when you did government. How did government come about? okay bra if And how did you get the legend in the song? uyakhumbula wena coffee chomam ne Yeah. lokuqala like xa sibe business squad yabo Yeah. we're all about like conscious music yeah, yabo yeah. so ingqondo yami siphakla we yabo lingokwa kwezizwe zasenzeka apha eSouth Africa zi offside yabo Yeah. so babuye bumeka squad apha kum yabo Yeah. then dafumana la beat ku What year was this though? 2007 Okay. 2008 2008. urekhoda kwami ulawi President Button reset 2008 Okay. ubhala kwami the government is 2008 bra So the president is saying Thabo at that time, na? Kanye nguZuma. hayi I think sokhumba I think bayangibani maybe Thabo Khalima azazi Mutlanthe. noba yayingibani bra yonke ways about government cha Yeah, yabo yeah. so ndifumane ibeat yabo yale track so ndibhale le track yabo yayine kumbe ndikhupha lento ilapha kum yabo ndifuna uyithetha Yeah. like ndibhale like 3 verses yabo for like 3 verses plus ne chorus ayibhalwa ndim yonke iwe yabo so kwenzeke ngalo veki ba ndiyo record yabo kanti yimini uBen Shapa recorda ngayo naye phayiphayene yabo so ndifike segqibile yabo Yeah. uzolile uhleli phansi uzibethele ibhiya yakhe yabo like studio surumini mali sofi pha studio silapha kwelicala yabo Yeah, yeah. so nje record yabo la record u phesha ngumtswana besinobo wesiva phana cha azithola bayalo winge government abuze kudiba nguzithi udiba bemisiplanel ba urawo letra uthi ebesithi hayi man singabi verse lithi zi3 athi ya man cut i1 Yeah. because ufuna udwadla naye like Pensabo ungumuntu kaloku Yeah. because we run Cape Town Jozi everywhere Yeah. yabo I'm like for real like ufuna ngela ngomeni yami Yeah. bese yo suware ngifuna ngena ngomeni yakho uzobhala ngongoku iverse record ngosigqibe I'm like yo IT uxole man la verse Pensap bangene thoma hayi wangena bra yaphuma ingoma like boom Yeah. ubo uyivile la hlobo That's bra. one of my favorite songs, bruh. Like yo, government. Yo, like, bruh. who did the beat, da? Le ku Deep Planet man Okay. I think ka Deep Planet lesisebenzisayo ne ya ke Deep Planet Oh, ya ku yeah. Deep Planet beat ya Oh le yeah. ka government ya ku Deep Planet That's dope, man. Clean. Like, imagine you have this kind of feature. What does it do for you? hey bra like wona uBen Shapa bra like cool up eCape Town yabo and emkhulu la ngapha eJozi ne and ke ngoku ukula level ya yomrap abakhulu yabo saziwa like kakhulu Yeah. yabo like
na media yamazi no so kwenze kwami ne record ya like yavula indlela for mina yabo ba nelami igama laziyo yabo ba who this unknown engaziwayo but yenza ingoma no sharp ungafane simfumane kasimfuni so bra like but ke sathi sifake TV yo yeah kalo katwa cut same time Government. radio katwa cut same time asinokwazi uyidlala le nto le sixabalisa yeah man those ngazange incayo lo ibhala qomba hande ba understand sem yeah balungisela iside labo RIP man uBen I saw a mural yakhe I hope isekhona by Woodstock. They did a nice mural recently. I think maybe before COVID. Yeah, bo. Like that was a dope mural. Yeah, bo. Shout out to Ben, man. Like RIP. Yo, that I wanna understand ke ngoku like ala Magrotman. Yeah, bo ala pekuk sapa kumengingqini. I3. sure Like ona udibana nawo njani and ndone klikisa nabo like what would you say like yona nto besidibanisa nala Magrotman of course hip hop that's a given sure but like style attitude indonde kanye le ikwenze like ukwazi ugravitate towards all a 3 months cup I think okay much bendiwazi ne yeah but I think ndiqale uhlalo nabo 2001 2002 2003 yabo yeah between lo minyaka mi 3 yabo khona ni event yabo like isabu ba kuphunya yabo camp yabo ekuthiwa yi Fire on the Mountain yeah ethanda kwenziwa France Hook yabo so ihlala pha ehlathini kuyaperform yonke le way like hip hop heads zonke from Jozi Eastern Cape what so amajita iqalo kaMhlanga labo wahlala lo hlobo yabo nabo yabo no Creeds amajita unique so siphela sibazi ichomo lo hlobo yabo yima ayichaya insango na ba skima ne unique azoyichaya insango yeah come on ay who knows bra yo unique so sadibana ezo sikhathi yabo siphela si click balekile le question singibuza into yekile so siphela si click yabo ne 3 like sazichomi yabo chomama olohlobo yabo and then kwafika isikhathi ngokuyabo ngoku andipioneer unit yabo ngizasikhathi ngihlala eMobre yabo Diplanet mandime kancinci kasi mama uhlala eMobre bazokwazi kwenziwe igrand so amajita 3 yabo ayethanda univisitela lapho nanihlala khona yabo so sihlale so kaphela kavuka ne-idea track kuze siphele senze uCape Town yabo yeah but not aba amajita aziswa ngenxa yami i-Dreamers Cup bese-Dreamers Cup isaziwa like i-big yabo so kabe ki-idea ba masenze le track uCape Town and izabe yami sayifaka kulawe ku-Bread Butter so ayisenze le track sayifaka ku-Bread Butter seyirekhoda pha ePioneer so yonke weyenzeka and then ukubona bani meetings zabo ke no D yabo without him na ayindimo wafaka i-Dreamers Cup i-Pioneer i-Dreamers Cup yazifakwa kwa ePioneer because yayi-Dreamers Cup yabo so bani meetings zabo benziwe zabo bavumelana kuzo then baphela bebe grand go yayimoto yenu leya kanye ePioneer yini yase-Pioneer bra so yayiqhutshwa noma ngubani not noba ngubani but yase-Pioneer I'm sure bayala moto le yase Pioneer so after i3 kujoina uManqoba right Manqoba not really sure uba wasayina i-contract kwathini yabo bra but uManqoba wawina i-competition yesenziwe i-Pioneer yabo I think Khayelitsha senziwe Khayelitsha so Manqoba wina lo competition yabo I think win i-recording yabo yeah not by like I don't think Manqoba was in contract yabo I'm not sure of yabo but ke wawina lo competition ngilapho uzorecorda khona elawe i-Pioneer yeah
So that time nibangaphi ngoku pioneer nguwe 3 months ka manqoba and bamele mfethu ezasikhathi amanye nandibazi bese pioneer yabo yayindim ayinguBen Sharp phofu okay yayindim i3 months cup yeah okay lento kuve nje andikwazi ukuphinda grand ngomanqoba because shona ba wayesayina icontract or what yabo yeah I don't know lie bro maybe andiyalibala bakwenzeka ntoni yabo yeah but ke wa record something pa yeah laba mixtape kanye ngisakhumbula grand ba uzithi yabo oh yeah now uzoziphendulela uzoziphendulela ngimfethu ngifuna uthetha iways ngekho ngabantu bra yabo so ngcono ndithi andikho sure kanye ndiyazi no ndiyakuva but like yo that record Cape Town like awuthenze ngibanga nene la version because there's 2 versions ingathi namantwangu ika Planet Earth ika Planet Earth yo dre yabo la wenzi I wish I had met him too and then ithanda ngala version yo yeah too much yo ndiyayithandazela ne3 months cup guys if niyayifuna 3 months cup ndiyizamile yabo manditsho mandiyibeke bandiyizamile but if niyayifuna masibanike ni pressure please comment ani 3 months cup pa comments hopefully bazovakalelwa I know babukele ngoku but bazovakalelwa baze hopefully I'm crossing my fingers. I want to go to a music video Welcome to Culture and the damage that it did nationally on TV. Tell me about the process of doing that video and also getting it on TV and understanding that video yam idlala ku SABC1 so bro ya mampela osimunye bamele isitori serevete ungalahle bra yo adazwa ngola so ndiyayazi ke yabona it was this kule weekend yabo ndiyayazi baka suppose bas on a Sunday no yeah suppose on a Sunday sishuta I video ka Welcome to Culture yabo ka skadi itsho mika Chris too much yabo and yambi cooks too much engiqoma andiza phe Google Friday yabo ku Chris uhlala pha Chris then survive Saturday ndilungiselela iwezo video yahlala pha Chris ke bra hey Friday phumla ku Saturday Saturday andiyambi silibele lento video uyozoncile yabo silibele lento yevideo ndilele pha ku Chris hey azofona udika cha ufuna kamali sesitawule kusemamelani nina ningalibali ivideo namhlanje ithini ibhabhalaza bra ithini ibhabhalaza yes akunxibo wezi1 khange ngichange from Friday ngoba ngicaba zahamba the next day hayi athi usendleni nezayo masivuke no Chris sivuke kuko newash bethi wash chakaza gqiba semgacela egarage apha eNY1 hayi semlinde pha afike nyani hey asenoba sokushuta ntoni brad but ngixele Chris ndiyazi khayelitsha bra so freestyle bane camera masibomba ushoot so freestyle bra so uyenzeka ke ivideo bangicinga locations ba masine endaweni ethile before ikhalishi beyiliwe iyo ngoku yabo kusaya surocho man siku location ethile siku location ethile yonke la video buyayibona yonke la video freestyle bra nothing was planned into eyiplaniwe xa ngala video yimina eshutwa ngayo eba kushutwa laphi hayi mina kushutwa ngayo into eyiplaniwe eba kushutwa laphi yonke uyayi freestyle and then it made it on TV. How was that feeling? Bra, like it was some dope-ish bra. I remember uqala kwami uzithola ba idlala iTV labo bese sithubeni ndifonula ngomuntu yo yadlala ivideo yakhe TV no bapha 11 12 ebusuku yabo like yo ngisemdriveni nande phinde ibone ngenye imini but ke phakathi ndiyaxoza kuba hayi ivideo yami yadlala iTV bra so man I used to watch that video ngibuza ezwe zakudrive be emotional man bra hey bra I used to watch that thing bra like for real like mna anifuna ukuqhatha ta like it's the second time you're coming to my crib. Like I even told like a lot of people that yo ita ibilapa. People were like ibilapa, like yeah ibilapa uta. Like people know how much like we glorified la era and like understood that we wish that one day we could work with these people or even meet them because like abantu wababona nje TV no kanye uva nje ba
there's someone yabo ungayazi mhlawumbe even kwaubuso bakho ba umuntu unjani but uthanda ingoma zakhe zigcwele efonini yakho. So like that video was that kind of iconic. Yeah, understand, it was something that I can reference and say even if anmazi and man obuhlala phi like in terms of physical like qondile but ndiyazi bonke wase Cape Town wase Khayelitsha and it's doable nansi awuyenzile. Yeah, understand, that's how big it was. Like I want to understand kuwe, like do you understand the impact that you have done on yourself in the game and also like a Cape Town in general? Because one thing that was said is that the only unfortunate thing about ourselves as abantu, we cannot experience ourselves. Asizazi ba sibuke kanjani kwabanye abantu. Like honestly bra, kule ithethayo like okay, when it comes to rap spars yabo, I know the influence abantu abaninzi yabo, like but impact enjenzileyo like ebantwini besides like rappers, influence rappers andiyazi bra. Only rappers like abanxela bayowathi bona utshintshe ubomi bami ohlobo nohlobo abanye abantu uyatara utshintshe ubomi bami yabo. Hle namajita ehokini siyachaya simamela umculo wakho no sabe sizithobe yama akho like impossible ekasi yabo. Asekasi eziwenze bozo out esekasi akumamela ndatshintsha ubomi bami ngenxa yakho zonke ziwe yabo. So yeah, ezinye babanye bayenringa abanye abantu bra yabo. But adikho sure ba who's it yabo. Yeah. Another person who really like admires you, Mr. P. Pizolotion. Ndiyamazi yena akayifihli ke. He recently even said it ku episode ebeyenze New Wave podcast. Like how do you feel about that? Because imagine impacting someone who also has, after you done another impact on top of your impact. Hey, ngingathetha ngithina ngoPhizo bra, like uPhizo is my G bra. Yeah. Like hey, ayibona, I really wish wayekhona ku bread and butter bra. Yeah. Ubona mchizi because Phizo not just like he not just by we rap yabo. Besides by rap yabo. Yeah. Kwa indlela yiyo man yena indlela aziphethe ngayo bra yabo, like I sharp yabo and like supportive yabo. Yeah, umjita bra, like sozusafe khona uPhizo xa ucela uncedo uringa naye yabo. So ndiyambhawa naye too much bra. Yeah. Ndingatsho ndithi like today unguRedtech season 2 uPhizo yabo. Yes. I love you Phizo too. Uyayazi prof now kondintsha. Have you guys done a song before? No. Esakafuna uyiforce lo way bra. Kudala abantu besiforce bamasiyenzi but ke kangenzeka yenzeka. Yeah. That would be amazing though. That would be amazing. Like guys, if you nayifuna comment ani Phizo on the comments, they ask Mr. P soza ngavakalelwe and he's watching right now. So Mr. P, mhlawumbi xa lifikile lo xesha guys nizifila. Make sure ubeka yabo sibe 2 yabo sizawuza sonke phambili. Sathi qino minister wamagwinya kalala bogini yakhe sivele pha kuwe ta. Another person that you have done an impact to, or Tautina, you have a great relationship with this person, Tikoala. Sure. Can cacisele ta, like how's that one going? Like Tikoala, like ngahlomlu thini. Like bra ekadiwe yabo nokwazi ukucacisa kahle phansi zama uyithetha nefuna uyithethe yabo. Yeah. uD bendimbona kwivideos ebabeneziposter laba kwi-socials yabo. Yeah. So ndimbone lo mnandi okay mocho okay yeah wenza is today yabo. Yeah. But sure ndiyagcwala ngewe yakhe but ngane ubulokisi ndabuthanda bra. Yeah. Once wenziwe nobulokisi phakathi kum yabo ndiyagcwala ngawo. So nobulokisi bonobulokisi phakathi bonobulokisi kwenzeka don't know uqala kwamdibana naye sasiquiz yabo kwezindawo zesizihambayo dibana equiz
so ndibe ndimkhonjisa yabo nanku lo muntu andiye kuye semojo grand mojo qha yona cimba like I don't think nayo wendazi yabo so cimba ndiyifan mamele ngibani yo zanga believe wanikhupha kule ndawo sasikuyizama sithethe yo yazi nto hey go wandenze bangincanywe wento mbona ndinje bona ngenxa yakho yabo yo yaqomba okay bendikuva ukwa i-raps zakho ndagcwala but ke sister yabo but sister akunye level yabo enkulu so I want to get to this most important moment. She calls you uthini? uyani WhatsApp bra this other day I think last year 2024 last year 2024 yeah sa exchange numbers udibana kwethu so uyani WhatsApp later ikhona ngicela undenzele ifavor kuye yabo but uzaphinda kubambe kanifumele i-details ngayo yonke iwe yabo nobo lo ubhalele inamba wrong lo ke ndithi sure ndithi hayi mojo akuhambe insuku noba after 2 weeks aphinde ubuyele back home ekuseta mamela man ndinoshow enkulu izabe setown yabo ka Spotify yabo and ngoku uzabe ngiperforma nobani pha iway yam cha iset yethu yabo ungasusivulele ngale track yakho yabo phone uyazazi uthetha nobani hayi botarandi uthetha nawe ndicela nje welcome to culture sivulele welcome to culture cha ala you serious ndacela Grootman I'm like yo akhona ukuthi uthetha kakhulu yathi show sister kanjani I'm in asithetha ngemali asithetha ngantoni qombe yo mfethu kudi ulapha bra and bani wenza show Spotify that's big bra like that's like international shit bra I'm like yo I'm there pan afike mini show ke bra asifike ke hleli kamani ngoma nabani wena ngalamini mina ngalamini ndihamba ne-outime ethwa ngumrapper nayo yabo plus ne-girlfriend yakhe phona sebo ndihamba ne-outime uBrazuka yabo uBrazuka abebhizi ngalamini qha nge-last minute mbamba ngoko kusenko la kwenzeka i-ABNC sinza kulanda endlini bra cela undikhaphe because ukwazi uhamba leyo yabo masifaye yavume nyani me kanti semlanda endlini siphele sifike etown sifike phala ubona i-VIP into kumthebelele ichomi yami yoyiki lesikho ukuhamba nabo bolas thebelele besinikwe iplate yethu yohlala phana kubuze sifune iziphi iziphuzo bona sifune iziphi iziphuzo ndibiza le ichomi yami ibiza le hayi zesa sonke kwamnandi hey mamele ukusikhathi ba number 30 minutes before ilawe ishow iqala ethu mama ubekho into makhindo joke crowd yabo ndijikele kula side ne-stage like stage is cool ndinyuke kancinci iziteps ndindawo ifront yo ngama-2K odwanga lapha bra I'm like yo yes mna ndiyidinosaur ndizayiqala ngaphi le way bra uphefumela abantwana abancinci bazeyezela phi ndizoyicula bra saqala i-stress apho hayi into bethi itatshi nje ezibalekayo xela le ndihamba la yethu mama kukama-2K pha and I don't think like ngizawuhoya kahle but besithi make hayi mamela man just do lento wena udiye becele yona enye nesistressa ngayo hayi mojo afike nyanga udiye ufike late ne-crew yakhe bafike nyani so asendi lapho mojo bekuthiwa semamela the next 15 siyangena urate hayi mojo ndirate hayi ke ifike nyanga isasikhathi bra ithuna uvalo yo yabona uphefumela abantu abathuleyo bra yes so lapha ecaleni kwestage yabo ndibambe imic yami uFeb uDJ ka-D nguye uzondlalela naye ayiqala ibeat hey kuthi wa hey kanti kangena stage banzolanduka banzothetha imic yama-Hispani ndithi ukuthi uFeb ayikhade futhi beat nike lamjita engineer alungisa technician alungisa le mic yami grand mic aphinda iqala phinda kukhala welcome to iKasilam Joe vet that kangena hookin hey ayacula ama-2000 bra yes hayibo perform hook lithi like there's phakathi bra bayazelaphi lo yabantwana bra bancinca ngaka
Yes. Ndiqozeke kanjani kompyule 1 ngathi incinci nayo. Funezini. Bra uthandwa ngabantwana abancinci. Yeah. Hip hop these days. Yeah. Hayi achievement leyo. Yeah. Enkulu futhi. True. Bra kugcwele. I'm talking about thousands yabantu bra kugcwele bra. Ngiyarepa bra wish bedinayo la video ka editor leyo izakunika le video ufake le video ithatha ngayo. Futhi ngiyarepa ndithi. Yeah. Bayacula bra like Damn. yo. Hayi so lesi dinosaur indimi sengumuntu mos. Bra, like that feeling, bra, like yo. Ayike bazobulala ngoku before the song ends yabo. Yeah. Wathi ngani bethi i-chorus yokugqibela. Abe no D engena nawe uyayicula i-chorus. Yo hayi. It was over. Over me bro. Over. Bra. That's crazy. Crazy as shit, bra. So lilonke lithi bana you have to understand that this shit you're not doing it for yourself, even for the new kid coming in. Ubhena bridges okanye ufeeling ngathi you are a silo okanye nguwe inqokonqoko won't help in the long run. Sure, bra. Because if ever mhlam let's say Utara at that time had the ego yos distance nasebantwini uqoma incam than utheni lona. Ibingazikwenzeka Bra, moment. talking of olohlobo uthetha ngalo bra, yazi enye into can be into endiyivulayo ngam once elifini endiyivuyelayo bra yabo zonke eziwe wena khofa ubuncokola ngazo mfethu yabo like endizenzileyo endiziachieveleyo yabo kungatshintshi bra. Umna bra ndihleli ndiyila out eyaziyo yabo even ngosendimdala yabo like ndisenze eziwe ndiya out ndiyazi uba u-ABNC akafuni ekhaya afuna ndingene endlini bangavubutywala bunuka kum but bangangena endlini ngixhathazele yabo and abantu endikhule nabo laba ndise-TV ngabantu endikhule nabo ba-respect if basanirespecta nabo back ndingabi-celebrity kum beyi-out kubo le out bayaziyo yabo xa funeka soyibetha inkawuza soyi-2 sam sobetha inkawuza soyi-2 ndingathi notshaya nawe mna ndise-TV ngoku mna ndakhule ndiyela out uba ndisengela mntu namhlanje bra andifuni uzincoma bra but mna I think I'm chilled fethu yabo I'm chilled like andixakile ndakwazi uthi emntwini fethu kandibhele 50 rand andifuni zenza nto mhlawumbi because ndingu-retext yafana nabanye abantu akwazi uxakeka nam akho nto ndinayo yabo ndi-out yama-out ndingumntu wabantu tsotsi yetsotsi salutas mebhutas Yes, Brasa van de Kaapstad. Da omnye umuntu one-soft spot. Yakhe. Kubravo Leroux. sure Why? Okay like i-out ne man qale nge-respect nayo yabo for mna yabo umeko une-respect kakhulu for mna yabo plus ndithanda indlela enza ngayo izinto yabo like uBravo when it comes to business yabo he's all about him. He doesn't give a shit uba ubani uthini ngayo uba uthini ngaye as long yena uBravo ezazi ufuna ntoni as uBravo wenze lento ifunwa nguye not into expectwa nguRetex wenza into ekholisa yena yabo wena kuBravo nika u-take it or leave it yabo uyaspana qha kanaxesha le-beefs nentoni kudala abantu bemzama obvious nayalo udala abantu bemzama befuna umwise but akanasikhawu uyaspana qha yabo and ke ngoku nongazifihla apho usuka khona bra noma unga-successful kakhulu kanjani bra ungazifihla apho usuka khona yabo like ngane lo uyazimisa umeke yabo noba ulokishi uyabumisa futhi yabo Would you do a song with him? Any given time bra Yes. Imagine Bravo Leroux featuring Retex. hayi ndingayenza bra itrack nomjita ndiyamncanywa nyalo mjita yabo He recently got a gold. ewe ndizithole bra then kuyasetyenzwa bra nilibele nguyi-beef ningu-Facebook iyasibana bra Yo akancanywa kuta yo akancanywa Bravo akancanywa it's not that akancanywa boma ngenhliziyo yabo it's banter man. I feel like it's banter and naye uyayazi lo way yabo like I remember dibala like obs uthi ya wena ziphi ngoku ilight zakho didabo eziphi ilight zamo
uteza light zakho nidibene nayo ngeza beef zenu. Yeah, and I'm like, bro, there's reactions now on YouTube. Yeah, but I'm not siding with anyone. Bayalakhisa zayilakha. That's why ulakha delakha. And wena ufuna uside namacala wena bra. Yabo. So xa umjidala we alaloba wakhathaza I diss track okanye wakhathaza lento ba denze I reaction get diss track. Dacho nakuba if ever ya drop I'll react to umculo wakhe okanye the diss track ayikhuphayo. It's just that I think I banter man because we met again on the same week, yeah, boy. Everything was good, yeah, boy. So. But hopefully, man, like I wish, like Zauti now and that, like I really respect you for coming to a Black Couch, da. Like it brings value the way, and not only for Tina but for abanye abantu abazayo. Imagine this podcast gets to 50K subscribers. Due to lo mgalelo wenzekayo. Of course we're covering stories yonke lonto, we're having fun at the same time, but ngumgalelo at the same time. Umuntu ongasaziyo uzosazi through wena, nomuntu ongakwaziyo uzokwazi through Tina. True. Yeah, understand? Ngumgalelo. So I wish like zonke artists, man, even the prominent ones lapha Cape Town could understand that we're not about using them. But say you answer la show in a 2K subscribers. Hey, bro. Sorry, so ngokhatha man. There's something I need to say, yabo. Yeah. Like I'm not dissing anyone, yabo. Yeah. You asked me go D. Yeah. Wanbuza na go Brav, yabo. Yeah. Okay, the dinosaur, the hip hop old school, yabo. Yeah. Khole hip hop khoyo ngokuyenziwa yabo bra, Yeah. like ngamachiti which anangxaki nayo yebo bayayenza for bona, like it's good for them and ixesha liyachinja bra. Yeah. But kunendiqaphele ibra kakhulu yabo, like benike ndisiva ishow yabo, like niggas and niggeresses yabo ezenza lewe, not bonke abathile endibabonileyo yabo, just because umuntu ufumana 100K ku YouTube xa seshowini yakhe avele act ngathi celebrate. No. Yeah. Xa uselapha usenza hip hop suqala ngobu celebrate, gqibela ngobu celebrate. Yeah. Because uzaba late. Sinavele sikushiya pho ngosakuncane thina sikushiya pho thina. Asinasikhathi thina lo. Suthi sikusupport uzibona ngathi ubhetere kunathi sakusupport. Ibona amajita bra enze amanye phofu amanye not wonke bra. Ubiza amagama bra. Mamela bra. Mamela as much as ngikhalela bra. And the go letri. Yes. Letri. Like come here man. Wow, the treat abantu lo hlobo bra. I mean okay uze showini uzo perform up. Wow uzohlala pha wedwa ulinde ba ubize ba uperform lo uphuma uhambe. Size showini yakho boy ngathi awusazi. Yeah. Come on, man. Don't be like a celebrity mfethu. Kusekapa futhi apha kuyazi lo. Yo, ayikapa ndayazi ke ta. Yo. Iyamove. Hayi, yo thina sakuthanda namhlanje sikushiye ngoku uba ungathi uyasigezela thina. Nah man, mna mistake endiqaphelayo bra abantu abaninzi yabo like okay yebo ufumana I followers, I views ezininzi. Okay, cool, it's cool for wena bra, but the streets are the streets. Akufani bra. Yeah. Akufani. Yeah. Susekuthela thina. No, because actor thina ukogqitha wena. Usheke wedwa. Now, there's one thing that I'm always asking, like kubo bonke yabo. It's like, can you honor the invite, bruh? Like, I'm not gonna like, I don't want controversies up, but say, wow, why yachiwe mali contract yathini beef yakho nobani. I don't care about those things, bruh. There's so much value emntwini more than as a way. Yeah, understand? And like coming to a Black Couch won't devalue you. Exactly. But abanye abantu abafuna uba close to you and understand you, they'll get more insight. And now when you like have done it all, you can go back and say, disuka pha. Yeah, understand? And also even a reference for documentaries in the near future. Sure, they can cut a clip. And bra lo lithetha bra kukabantu like abekwezinye provinces bra abasakhala unibona namhlanje. Yeah. But xa bekubukele leyo baqombe ba feel ngathi hayi ba close no rango nangu nomjita man nangu nomjita. Nangu nomjita and
yile nto nandiyicinga ngaye nyhani yile nto nyhani okanye akayiyo whatever yabo so iwe xa usenza i-hip hop man ekapa xa usenza i-hip hop ekapa suphakama man yo bra suphakama we can be big or whatever suphakama sesiphakamela ndiyawubawela nyhani Suphakama, and man. engota Suphakama. the thing is that abanye babo seniba approachile yabo abanye would like leave me hanging yabo bengathi umuntu uzoza yabo and I'm like bra the only thing ebhlungu kum is that xa beqala abantu ungagoyi uzoshekelwa zezi platforms zethu to make yourself relevant again you understand la way yenzeke kwenye artist engazoyiname ndandichazile esi story soba ndaxelelwa imanager le artist ba I have to pay le artist 10k for uba izohlala to come to ayiyona a prominent artist like ayiyona an artist is sustainable and I told people that artist is not sustainable and the fact that away from fans abantu abayazi story sakhe sithini wayenguye nowalapha eCape Town xa isiza apha eCape Town people abazuhoya again anymore and now akusathethwa ngalamntu and it makes me sad because I love that artist ewuba i-relationship yakhe ne-manager yakhe ithini i-terms zithini anzazi mhlawumbe i-artist both artist yona yayivumile yona for sure but ke ngoku i-manager was like do this in order to get le artist boy lo hearing ngayo bra subaphakamela abantu bra especially abantu abakuthandayo mfethu abantu abakusupportayo then wona uzibona ba okay mocho hayi mistake yakho enkulu futhi yo lityotyombe guys there's nothing much called lityotyombe but lityotyombe will carry a lot of history and sizawuqhubekeka we won't stop now that I want to ask you questions alapha la two-way question yalapha yabo before we get closer to wrapping up. What's that one thing that you hear about yourself which is not true? And then what's that one thing that people don't know about you but you want them to know? Abanye mfethu mna like andingumuntu talkative yabo like ngidaliwe it's not that ndiyazenza andikho talkative until be comfortable nawe yabo so abanye abantu baya misunderstand la way ne bacima niphakamile no mna uthetha nawe mfethu if uye wazothetha nami like so vele uqale nje especially kan uqala ukubona like umuntu uchilled man sithanda nje ipiece yami like chill yabo lekwazi even uhlala nochomi zami lekho brazuka if I decide uthula ndiyathula yabo so abanye abantu bacimba lo make uphakamile no one phakamanga bra into aba most abantu bacimba ndiyi yabo but ndithi nje hayi and what was another question? Indona abantu abangayaziyo ngawo that you love them to know. Besides hip hop yabo I love isoka kakhulu yabo ndingumuntu wesoka bra I mean Mamelodi Sundowns fan saluters akomuntu ayaziyo I don't think ukhona umuntu ongayaziyo oyifollower yakho bra okufollowayo no banithi bra okufollowayo ongayaziyo banithi bra mhlamba abanye abantu banengqondo ba hayi ayithanda kwabhola le xa kuphela imatch okanye xa uzoqala imatch there's something that you have to say. You always have something to say. I can't ask any into ithethe phansi le soka. Kabuyelo. They are coming nge-4 May. Uzenker? Nzaker? Awe. Olas. Siyama naye ne? Yo, siyama nalo. Sakufaka buti. Siyaya pha iqala 5:30 Sunday. Yo, kathi ngigqya amamethi namba lelithi hatara uhlala eback Abetis uchatile lo mntu daye. Amkhabi is minister. Ya ndifuna bile mjongo yaphekuze ubilile ziza kuye ngoku I am like yo
I want to ask you something. Yabo, ndiphume emgceni ngoku because ndiyaboba it's getting out of hand, yabo. Jake Ismail 10 minutes akuyale ndiphume emgceni noko ndiwubambile umthetho for about an hour. Sakuphinde if yakwazi uphenduleka. Okay. Lokuphinde if yakwazi uphenduleka. Sinjani Snow Bunny? Mntwana Snowbunny. Kaloku wena you have traveled overseas like Yo, lo sinjani? mthithi zindoni ezingibuza zona ta. Sinjani Snow Bunny ta? Did you take note okanye you were just in the vibe? Oma sayajonga nasi Snow Bunny phambi kwami jo. Eh. Umna bra like I went overseas yabo Yeah. for umculo yabo. Yeah. Enye nenye ndayingayingeni bra. So sungibuzi we yabo. But ke yeah, bebole uyibuza yeah sure hayi kaloku. Dindot yabo At so least yeah. But ke sutu The straight. So at least the logo uyayitika leya box Caucasian. ta. Man kaloku kwenyanzelekile foni. Ewe. 3 months yonke efondini Yeah. No. so kuyavuma yeah Yavakala yayiphi le country oye kuyo? okay ikhanda ndekhe ndaya kuzo bra la kuqala kwamuva 2004 but 2004 ngengumculo yabo ndandivele nge-acting ndandisenza i-acting yabo like stage Actor ta? ndandiku-acting school bra like i-stage plays yabo so 2004 ndandiye e-England yabo Yeah. kalobe Yeah, chonga. and then ngo-2010 was i-Switzerland, i-Germany, ne-France. Koronyaka uyi-120. Yeah, country What is Swiss chocolate ba? Yuta. Iferre yapa na iferre. Yapa. Wathi into ezimnandi mas. Yonke into imnandi nale Vanilla. kwa imnandi kwa. Suyitsala ta. Except wako eBritain. Yeah, bro. That's dope. Uthini ngale way izokwenzeka eculture kaTalon wabo? The-acting. Yeah. Inini? Into festival kanye into. Ngalongo. Kuzoba kuyifilm ezo actor Khayelitsha. Oh, uwesibehle naye saneke ngayithethe. Ndibuza la lonto because bendibonile ubuhleli naye. Hayi ke ndimbambe nimbuze uzitha kodwa ndisakwazi na. Yabo jata. I-soundtrack Joe, soundtrack. Soundtrack. Yeah, makazi. Igama layo welcome to culture Moslawi. Ewe. Soundtrack nguwe lowa. Welcome to Khayelitsha. Thetha no Deep Planet ihlanganisa. Kunethethe ngithi planet ndim Hayi ndikhona. ayisekopala ngoma na. Into yami ngalo bra. Ayiseko underpine. Into yami bra. First yathanda ubuza bezininzi yazi wena. Funa ukuxabalisa le. Mamele lithethayo kufi. Enye nenye iye. So igangela la direct. If uyayifuna umeke aze nabakulolu. Imagine zonke za tracks ziphatha welcome to culture. Streets. Do it all for the culture. Hey pika bravo. Akanayo ngoma eKhayelitsha bravo. Andikho sure bra. Akanayo ne? Ekhaya cha nantsika. Okay. Ulang signing no Khayelitsha featuring But to be legendary. ulaweza malamdana banomdana uNtswembu man. Akwazi apha ku Black Couch wase Strand. Ntswembu Foxy Soul. Yambo Foxy ta. Ndiyamazi. Umva njani? Bangamamela umculo wakhe bra ndiyamazi. Ubani omamelayo ngoku eKhayelitsha kanye around local. Hey mna bra like ngalike honestly I know ndithi komple ndimamelayo Yeah, not like mamela mamela but like abantu oqomba khe so the only time mna endimamela umculo ngawo yabo ndenza umzekelo ndiyazi akazumandi ndenza umzekelo ngomuntu omaziba akazumandi kuthiwa uphizo yeah unengoma entsha yeah ndimamele lo track
ngimamela tentiko ndibeke ecaleni linde uthe umadness nengoma entsha ndimamela uthi ngimamela uthi ngithi ndibe grand but ke nokuba kuthiwa kukho umuntu ndimfolisha ndimthandayo ba ndiyamamela ngoku Yamazi mali yephepha. bani Mali yephepha kaba kaphizo. Yawuncanyo nyani ta. Nqaba khona kula track. hayi wayechilo weta uza nje wakulublack couch kwakuthiwa bani enenhlasele ngimathi bengithe mayiphume le ngesiyahamba yayisilinde imandla le yaphi sithi fika khona Ay. Yo. Sakurongo. Aliveziwe izabantu ngoyadi yavala ko minister yini legend yonke. Tayam, I don't want you to talk about izinto zabantu. Yabo lawe. You remember we were talking about certain artists. I can talk about this person, yabo, cause I don't mind even facing him, yabo lawe, and I love him so much. Yeah, yes. You remember when Mfundo, when you were dropping me imali plus namagwinya? Yeah, that night I met an iconic bra. And can imbone, like I think benimgqibele kudala ngikamboni lo nyaka bengiqala umbona TOP. Akanibonanga but uboniswe yenye out le behamba nayo. Yabo, ebesenza lento beyenza nayo, yabo. Khwaza say good. Hi King. I'm like, yeah, le voice no man. Sathi. Yabo. Like when there's so many artists in Cape Town, yabo, that have made it big. Yeah, understand? And a lot of things have happened. In your own opinion, dead or alive, which artist would you feel like if ebe khona ngoku okanye if ebe senza umculo ngoku shit was gonna be crazy? Dead or alive? Hey bra, like shit happens nyani bra, yabo. Ebona bra, if bikusekule bu ufande merve bra, we backyard. If bese khona ufande merve, or malithi kwa backyard crew yonke bayisekhona bra, like say backyard crew. Plus ngathi nala youth le bethu magic stick China bra yeah bayishitha ngeyenzeke bra esiringenyiwe bra yeah like esiringenyiwe like for real mfowethu yeah like ngabona abantu mina form na bra like form na bona bra like khumbula ngisisho ukuthi man bali artist usicubo ukhalela bazi beku bread and butter kuphazi dabalo phizo ibona lento ufanda bemerwe bra fuck I love that kid bra, like I loved him bra, like for days days bra you na ndithanda out bra you raps I definitely need someone who was like really close to him, man, because I never got the experience of knowing him. You understand? Of course, umculo ndandiwuva yabo lawe, but understanding him by yena. Nam I was in close kufande mereve sasidibana lo hlobo sihlale sithethe like comedian kumeke ethanda ukuhleli uyahlekisa all the time bra. Yabo into zingcabana kazingeni irap yena uringiwaza kuhlekwe seluzwala kube mnandi cha yabo dasimbi bra. Like I really wish Bando close naye man, like who was really close in that manner. Maybe Masho ne? Yeah, umuntu invite fethu asabela ukhulu wakho nguMasho bra kanye uPhoenix. Yeah. Elder yo Phoenix wathi xa ready yabo and andithanda umnika ipressure elder yami le yana I respect you and uPhoenix uba busy bra like uba busy but ke nesikhathi uyavela ezintweni but uba busy yabo. No, I respect and I know ngizawudibana naye ngekudala. I have a feeling that ngizambona very soon. Sure. Yabo maybe mhlawumbe nobu ready kulonyaka, who knows yabo, maybe things are gonna get better. Let's see how it goes.
Otherwise, what was my last question, man? Or I was gonna ask you, besides Bravo no T, who's like, okay, give me 3 artists that you feel like Abandu should look after as an artist. Like, they don't have to be like big. Like, artist oyibona about you actually. Yeah. Ayeza leya. Okay mfethu so uyamazi mfundo ubona kukho enye intwana bo i-out yam phofu ngoku Yeah. like bungenxa yi-hip hop Yeah. kuthiwa ngunko nonozinga hlala ekhayelitsha nayo Yeah. number 1 number 2 yo ngizathi ngibani Let's make it 5 so that ah ungastress. Kaloku i3 le izakwenza stress, no stress man and khona stressayo Okay, brother zawubala bayi2 ngasigcina kula 3. yeah man sacinga ophezulu nobabala mphezulu badala man Yeah. yo fethu friend bale baningafuni babala ngokhozi of mentality yabo yale banisweme bona but hayi Mentality yo bra bona abantu yabona bamwala abantu bambela fethu ufuna ba promote yabona abantu benobabiza ngabe nithetha ngaba mabengalengi bazenze into so basicela li cut uqono bahlali cut andifuna abantu ba promote bra bayeke ufuna bazibuke ndiyakuva because also that was my question ba ngubani umbonayo ba uyeza because uyeza doesn't mean that untswembu uyeza means that the moves, the attitude, yonke la way. Bakhona plan ngababiza but ngihlali babiza. Yeah. Yo. Guys, lungisani indlela zenu. Any music that you're working on right now? Bra. Akhona ndispana kuyo ngoku. Ibhizi cha sessions Gumba Sundays. Why Gumba? And then ngoku like lo mntu nifunayo for a feature yabo ayanitouch yabo. Because bensendo recorder I feature for UVI like 2 weeks back yabo. Fethu zinto nozibuza izimali bra. Zinto nozibuza izimali bra. Kaloku abanye abantu bafuna ukwazi ta. Ubuza imali bra man. Azobulala abantu wena. Igunya lerethen. Hayi mala. Ikhona uyibuza bebefuna uyiphendula cha lo. Bubuze why Gumba Sundays. That Gumba, la Gumba we wezi ithune. Gumba is in Gumba music. Okay. And Gumba hustling. Gumba. Yeah. Yengcimana ya Gumba napha. Iziwe zomfundo ezigumbana. You just said you did a song with VI. Damn, that VI is dope. Kakhulu. Ucimba mvumele ntoni la feature bro. K9. Ugqiso retexa senze track number yo ndezi track now hayi. K9. Zana kucela itrack. Zana kucela itrack. Wena kandiba nawo usungibuza ngifuna ibhiya naso uthethe ngomculo. Uzawukuthi ni bad influence. Bad influence akade kumje. Njalo. Black influence. Akayeke ta masalundeza londo ta nabo hayibo. Salundeza londo bra ankonjalo mna. Otherwise the vibe is still good by Gumba. Yeah bra. Yeah. Everything is good there. Like now uzozwakala Sunday bra. Yeah, agrocho pa. Ropa lo kayile. Omrepa no rasta ba rocho bra. No, ayipofia ra. Unless no heel ke. No healy. Ba ngumuntu ongathandeki ebantwini. Ephofu nyani yazi ta khona ni out yami engikhula nayo bra. Uyazi ba uhambe nayo zorojo. It's guaranteed. Go heal yeah. It's guaranteed bra, like serious. And umbane wayithengwa kude those days. Kangekoma Somalia. Uthenga fair umbane. Kanye uthenga kanye kule ndawo kurojwa kuyo. Yabo. Awusho bazoroja xa uhamba no Mac jo.
So it's long qani ngahambi hayi nabantu igumbazi kusafe bra kugumbazi kusafe bra apho And ke apho ngoku- police station ba ya ikufutshane kakhulu ndayibona. and ke ngoku la venue yamarust yabo yeah and omeka kudala beyaphayeni ba-respected phaya kula area yabo so ya siphasa besishuthi on the streets pa nini Sunday this coming Sunday sakubuza ezinye question ezidangerous nguye wenza la show xa ngisenthe manqu ndiyeke tata ubaleka ngo-1 must go ke lo njengo zabuza nguwe smash or pass ento zindwebileyo Sakubuza ngeza question leyo kwaSimandaleza kubuza ngoSimandla uProfessor Mandaleza. Smash or pass? ngumanda le Smash. phatha ubuze ngenye phatha ukubuze enye question xa yayikho Ubuza wena. mna beza buza lo wakho Amdala amqhobotha. Azungene fa. Magaba yinomlavu uyi-1. basiyekele ncoko yeah le nto yabo uyayitsala ngizofeza unywe Ayinongena bafana. Lona ngathi celebrate. no thetha ngaloko atsike sithetha ngemanda leyi Mandas. Ah man. Otherwise, thank you so much, Taya, man. sure